Camilan unik dengan bumbu rempah khas Indonesia banget, Moil Snack Premium Crispy. Tuan rajungan, snack baby rajungan asli hasil dari nelayan, sensasinya unik banget saat dimakan. Keripik kaca, snack yang terbuat dari 100% singkong asli, teksturnya yang crunchy, nagihin. Snack yang terdiri dari berbagai rasa, nggak bakal bosen nyemilinnya. Snacknya bisa langsung diorder di Shopee, Tokopedia, TikTok Shop. Juga membuka kemitraan untuk seluruh Indonesia hanya bermodalkan 200 ribuan aja.